Nas kos na, nas kos no mas nyaum tiag tiag li na. Cov phooj ywg sawv daws, khawb tau ob niag nas kos no, hmo tsaus ntuj lawm ces khawb tau ob niag nas kos na. Tab sis coj los kaw no mas tus nyaum no yog maum na. Maum nas kos no nyaum tiag tiag li na, cov phooj ywg sawv daws. Muab kaw ua ke no ces nws tom tus txiv lov ceg na, ces thiaj muab thais rau ib tawb noog tom no na, cov phooj ywg sawv daws. Nyaum kawg li na tus nas kos no. Mos, nyaum tiag tiag li na. Nas kos nyaum tiag tiag li na cov phooj ywg sawv daws na. Txhob nyaum nyaum mas nas kos. Nas kos nyaum kawg nkaus li na cov phooj ywg. Yog leej twg khawb tau nas kos no ces hu xov tooj rau kuv es kuv mam li qhia nej, nej mam coj coj muag na. Nas kos no lawv los sib yuav tau nqi kawg li na cov phooj ywg na. Nas kos no ib kis hais yog 300 ntau diam na. Cov phooj ywg sawv daws, cas nas kos zoo li no xwb tab sis yuav muaj nqis ua luaj li na cov phooj ywg sawv daws na. Yog leej twg khawb tau cov nas kos txho thiab nas kos liab txig los sis peb tias nas kos daj txig loj loj ntawd na, ib tug muaj peb plaub kis ntawd mas nej ho hu xov tooj rau kuv los sis sau ntaub sau ntawv rau kuv es, sau ntaub sau ntawv rau kuv es kuv mam li qhia nej coj muag na cov phooj ywg sawv daws na. Lawv yuav kawg li na cov nas kos no na. Cov phooj ywg sawv daws, yog nej leej twg khawb tau nas kos no ces nej hu rau kuv es kuv nrog nej yuav los tau na, yog ib kis 300 na. Ho yog nej coj mus txog nram chaw ces ib kis 300 ntau na cov phooj ywg sawv daws na. Yog leej twg khawb tau nas kos loj thiab zoo nkauj thiab tsev loj tsev zoo nkauj na, tsuas hu nas kos no xwb ces lawv yeej yuav tag nrho na. Tab sis tau nqi tshaj ces yog cov nas kos liab txig os, peb tias nas kos liab txig thiab daj txig ntawd na, cov phooj ywg sawv daws, cov ntawd ces thiaj tau nqi na cov phooj ywg na. Kuv mam li muab kuv tus npawb xov tooj tso rau hauv qab no thiab, yog nej leej twg khawb tau nas kos no ces ho hu rau kuv na, cov phooj ywg sawv daws. Kuv mam li muab tus thawm ntawd rau nej, nej mam coj muag na cov phooj ywg sawv daws na. Yog nej cov uas tsis tau paub muag, yog nej cov twb paub muag lawm no los nej khawb tau no los nej ho nqa tuaj mus muag rau Nyab Laj ne cov phooj ywg sawv daws na. Ub, nyaum kawg kiag li lauj. Kuv los ib nyuag tsom nas kos nyaum rau peb saib xaus li no na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tom neeg nej tus no.